Trending Stars. This is Trending Star and I am Alina Fechunga. And we know guys, my artists and my producers anatipa nikiza usari masewera. And the least we could do for you guys is get a producer zintuzi akuziende sabwanji. And we have Gustino aka Enda. GL Producer Africa. Okay. Wagwan Malawi. all right. Yeah. GL. GL and the producer Gustino Ndoimba, but it's my name because my full name is Gustino Luis. Yeah, so I just take G and L. And L. Ndeguri as a producer and we GL Ngaroimba and we Gustino. Cholinga mutebala lisesi. That's two different people. Two different people. Oimba in the winner, we was a producing in the winner so. Okay, kumakala ndi my identity mixing. Yeah. Then Mwinarango Rose, you're also an artist. How did you find yourself into the music scene? I love music. Since when I was young, Kupanga music. So I done produce Kupanga produce I think in number 2013. Galegale. Ndaba ramboganiza muna ferutiana. Muna fendiana kwenda ferute 13 kangati kati kulemba maesa 8 kaya chani kusindikutsi. Ifenda ndajana yakuti kumatawa class makapanga music. Hey. So if it's night to school and have any but yeah. Okay. Yeah. All right. Yeah. Then apart from producing, you also do mixing, mastering, engineering. Yeah. Producing ndizi mene zizi kusiana jani. Producer ni muntu amene amapanga create. Like utenga guitar, utenga keyboard, utenga violin to put together to have a beat. That's producing, creating. Mixing and mastering. Zitauteka kuti nesi na jambule nyimbo winango ndibelesera ma voice ndizi mabiti zijazoti bass guitar yanchana ndizipange mix ndizipange polish up. I think mixing kuti pange sense ndikupanga polish up kuti sapato yada sapato ilipo kala na ipanga kale ngopanga polish kuti iwale. So mastering is about kuti nyimbo ichawe mixer so ingo mveka louder kuti pali pose zikhala kuti ikumenya kani ma speaker 20 wina alisa ziva kuti koma ichi gunda so that's mastering. Okay. Yeah. Chabwino nde engineering. No, that's so engineering. No, engineering ni mastering and mixing we just call engineer. It's mugaze parigiza ndi engineering. Yeah. Okay. Yeah. All right. Yeah. Nde as a producer, artist, which part do you feel kuri iweyo ngari muntu you do better? Is it the producing part, kabena the music part? I think it consequently my sector. Of course, I really enjoy it mixing and mastering. Yeah. Because kupanga beat, you need to think about chintu chimene balibe, so chikalepo. Yeah, not just copy something, but chintu chimene balibe that chikalepo. So you need to think about kuti ankapanga kamveka zakuti abankapanga chakuti chimveka zakuti. So it's not easy. Kuti upange chintu chene akuti zikulosera Malawi anthu anene kuti nchabwino. Yeah, so I feel like a difficult part is about making beats. Yeah. Okay. Yeah. Okay, so ndera ngoruza tikamati beat making timakhala tikutani kweni. Okay, so beat making is like ukupika ndio. Okay. Yeah, so umaeneo tenge ma spice osiyana tomato, anyezi, chanchani, zongo tias, ma powder, la chani. So that's many makalira making beats. Paka na mapanga chintu chimozi. Yeah, so chakuja mutopeza kaunose mukutira ma spice ofanana komano wina leso kandi flavor yake kukani manukidwa yake. Yeah. Okay. Yeah, so that's how beat making is okay. Ndeti magamba kuti beat making iyo. I'm pretty sure iweyo ngati producer umakhala ndi ma inspiration osiyana. Yeah. My inspiration naku kamapanga ma beat amachoka kuti. Zimangotengera nthawi imeneyo. Chifanira kuti music is a spiritual. So nthawi zina zitauteka unena kuti wangomvera nyimbo ina yake apo to have inspiration to make beat. O nthawi zina zake ukuonera move wamvera mu chinthu china yacha kuwaza move mu jamatakati nyimbo tapo you have inspiration making beats. So
kwa ineyo is like umangoyenera ngopeza idea chifa music anthu anapanga kale, we just continue doing it. Koma palibe amene anganene kuti ayi neni mapanga music yanga ayi. That's why anthu ambiri ngati ku Nigeria kuja umatenga nyimbo za chinafera kuti ndikumazipanga so remix. Yeah, nyimbo ndikuchuka. So ndi chinthu china kuti you can create yours, okay. Yeah. Koma no ndi chinthu china kuti you need to get inspiration from somewhere else. All right, yeah. All right. Nde tangoruza creative process yako ineyo ndi artist ndakupeza GL. Ndikufuna ndipange record nyimbo. Where do we start from? Ndibwera ndima lyrics kai kapena tipange beat kai? Zimangotengera. Ngati ine panopo nthawi zambiri ndikakhala ndimangopanga ma beat, so I just send to people. Yeah, so akamabwera makhala kuti ma beat ambiri ndapanga kale. Ndoche pamene amabwera kuti mverani nyimbo ime timapangira zinkachitika nthawi imeneyo kwa panopo ndi zochepa. Of course amabwera ena ake komano ambiri amakhala kuti ma beat tapanga kale. So amangobwera kuti amwene tente yambe kupanga record nyimbo ndalemba kale. Okay, ndi wakamba zokuti umathaso kwatumizira ma beat. Ndimatha kwatumizira pale anthu amene madziwa nena kuti okay, kuti mumvesese atabwera ku studio ningwamvelesa mabidi amene alipo, so I choose from there. Hazambiri, yeah. Okay. Yeah. Then how do you know kuti artist uyu akufunika beat iyi? Experience. Yeah. Experience matters. Oh, I think mwina naneso ndaba producing. Kuri ndone kuri kodi zimarani. Kuri ndiziranda banga beat, I think amene uyu banga jump on this beat iru kamene ndio. Okay. Because panoba 90% of music we are listening is Afro music. True. A little bit of piano, Afro music. So in business way, you just want to think kuti ndijana image trend. And ukapanga zinthu zimene zikutrenda ukatumiza ma artist umaziwa kuti uyu ayimba uyu sayimba. Yeah, so you can send someone maybe 10 beats. It's a business. So akaikonda abwera mpanga business. Okay. Yeah. All right. Now wakambaza business. I like that part. Yeah. Wabanga produce beat ija. Ineyo ndi artist. Now you've sent me the beat. Beat ija ndaikonda. Ndaimba nyimbo ija. Antu kunja kusaikonda. Now I pay you for that particular beat. Beat yono yasanduka yanga kapena inagali yako? No, it's still mine. It's still your beat. Yeah. You don't buy a license. The money you give me is about studio time. Yeah. Nchito menta igwile pamene popo. Nchifua in professional way business music. Nchifua pamabwera kuti munthu ukamulipira nyimbo. Pamabwera zinthu ngati publishing, sharing percentage in publishing or mastering. Yeah. It's two different area. Yeah. Komano pamakhala royalties ngati amene wena ultimate royalties. Osa zimene zimachitika konsoma. That's not royalties. Okay. Yeah. But there is royalties yonena kuti ka nyimbo yako yali kwa America ndeuliwe dola yako imaupeza, so you guys share. Okay, so, meaning kuti anthu ndithumu kupanga ndalama ndi ma music video kandi ma audio amene. Yeah, people making money. Yeah, people making. It's a business. Yes. Yeah, it's a business. Okay, so meaning kuti beat yo sikuti yasanduka yange name of artist. It's still yours. Yeah, I can give you an example. There's one of big artists in Kenya. His name is Nameless. Yeah. It's a legend there and it's a big artist. So anabwera nandihala man tufuna ma beat. Koma tufuna tigule license. Yeah. So namba kwa charge $2,000 in one beat. By buy me $1,000. So imene inaigulisa. Imene ino anaitenga kuti ndi yake. But you can see amount it's not like 200 300,000. You understand eh? Yeah. Okay. That's why imapezeka kuti nyimbo ngati yatengedwa ni move. Artist walipiridwa. Ngati sana ndigule license, I'm still on my beats. Yeah. Okay, jabwino. Nde kuti I think abobo I'm pretty sure kuti anthu amvetsetsa ndithu kuti zimezi zimayenda banje. Komano now I'm thinking I think mwina $2,000 mwina inesoro ndingoyamba business yake. Okay, it's not easy to get that level because music is a process. It's like school. You get standard 1, standard 2, standard 3 until college. I can tell you like 17 years I'm doing this. I never done anything in my life. It's just music. Yeah. Okay. Ndewa chula Nameless. I know Gudi, you have also worked with a couple of international artists including Ajina Harmonize, Ajina Yemi Alade, Ambili. Tangonoza Gudi, how did you find yourself producing from a big artist in Garamini? Champion gonna go to the Nimai, wa connection everywhere I'm going.
because nimaika mulungu pasogolo. So chili chose chimene ndimachita ndikangochiganitsa, I never think back kuti ichi sichingateke, no, because amanena kuti ukachisaka chimene ukusakasaka munthu umachitana umachipeza. Yeah, so ndili ku Malawi, it was I think 2020 zinthu bese zimayenda bobo, so I just make plan yonena kuti ndipite ku Tanzania because ninkafina music ya Tanzania. So yeah, I go there, start Jan, nafika studio ena yake, guys nimajambula anandifira guys aja sleeping in studio for 1 year, working, find my artist, na gwira ntchito ndi artist oyamba wachiwiri 3 years, ndambagwira ntchito ndi big star like Harmonizer, ena ndakhala Kenya 2 years out, so I was producer number 2 in Kenya. Yeah, ine ndimakonda upanga approach anthu even in Instagram. Ndimathomoza artist, man, I'm a music producer, send me your email, I need to send you some beats. Yeah, so ena makuyankha ena samakuyankha, so you need to try. It's a game of chance. Yes, it's either you know try it kapena ungozisiya kuti andipeze neyo ndikakhala zoti ndazipangira dzina. So yeah, so I feel like confidence yako nimene imakupangisa kunena kuti ufike pamene umafuna in life. Yeah. Okay, yeah. All right. Yeah. Then mwina ukamaona production yako you have done for international artists, local artists as well, which one iwe ukaona pama productions zako se umayona kuti kuma production iyi nde ndinapha? Nene nyimbo zambiri. I love all my songs. Top 5 mwina? Top 5, I can put in Malawi, I can put number 1 Una. For Cent. Yes. Number 2 Testimony. The new song of Teresa Ponde, Namadingo. Namadingo, yeah. Yeah, that's my favorite song also. Kunja have so many songs which is Malawi sakudziwa because in the nyimbo zambiri kunja kwambiri, especially Kenya. Benso, extra pressure, baby, wanna. Okay. Yeah, so I have like big songs mina to Malawi sakudziwa. Kumamva rume, take notes. Okay. Even if women joma ngoti ayi to Kenya. The whole album of that guy for extra pressure song, 90% I done myself. Yeah. Ai kumafusa ndithi kuti ngodi mmakwanisa bwanji chifukwa yena amaona babo enti kuti amene afuna zone ngati ndani koma it doesn't hurt to ask ye wanena kale kuti he goes my DM mwanthu ndithu ma artist approach ife serikazamba kuimba please approach us what be mean to you kuti ife na blow ashani approach us which are also but kama vanga approach anthu kale kuti iwe umazidalira because we talk about ukupikisa and Africa. True. So you need to be sure kuti chinthu chimene ukupangacho iye ifama khala kuti ali surrounded ni ma producer akulu in when we talk about munthu ngati Harmonizer ali ma producer ali ni mphamvu yoti atha kugwira ntchito even ndi producer ku America. True. So when you send beats to Harmonizer ukuyena kawe werenge game kodi zimene ndikutumizazi akhala attention azimvesera kapena yeah. Okay. Yeah. Nde ababa tikambeko za beat sampling a little bit. Wakamba za Afro music. Yeah. And panoba ndi zomwe anthu we are vibing to. I know enafe we love dance and stuff like that. Komabe Afro ija imazakhala bengati kupanga teko. Anakonza imeneja inabwera. That's African music. Yeah. Not Malawian music, African music. Yeah. Because Malawi still sinapeze zato komano. Let's go continue. Koma mukona ngati tizapeza zathuzo. Yeah, we're planning to do that. Why not? Koma today we have planned for a very long. Ndacheza ndima artist ambiri aliyese kumufusa kumakhala we are getting there. Nah, it's not like we are getting there. You can see music is changing in Malawi. You can't compare 2020 and 2025. Yeah. So we achieve a lot. So tikafika level hii ifeni malida kule anthu amene akutiyang'ana kumbuyoko. So tikamapanga zinthu tikamati tikupanga, it's not kuti angokhala kuti sitikupanga. Komano when we make something chimene kulibe, you need to take time and searching. Because ngati ufuna tipange chinthu chanyu ande kuti tenge zimbuza manganje chani tiphatikize then tichipange chikhale chinthu chathu. So in that process you can't do it alone, but we are trying. That's why you say we are trying. Yeah, I can tell you example like I love Blaze Omali. Yeah. Akamajambula nyimbo zake amatawikamo kamanganje chani, but you feel international there. So that means we are trying. Yes. Yeah, but people don't see. Nanga zimachuka kwambiri ndi. I don't want to mention the way zimachuka ndizinazo. Izi zamwa kuti zisikweni kweni. Yeah, but we are doing it. Yeah. Okay. Then let's talk about, you know,
za ma beats ya beat sampling and kurenga ma instrumentals pa YouTube. Let's start with the YouTube thing. If I'm an artist, you are the producer, and then when I have a beat by YouTube, I feel like I can work with this beat wino. How does it go about? Do I just download the beat and record? Nah. What's the process like? So it's a business, yeah. My guys, amena jawa amena maika my beat by YouTube. Yeah. I'm a kala ubanga advert my beat ogulisa. So when you like the beat, pama kala information ya montuja. Pa YouTube paja base paja. So pama kala contract, pama kala email. Ngatufuna ama kuikia link you can buy that beat. So my guys ambira magula beat star, there's so many websites. Kumene my guys are Jamaica. So you're supposed to go to buy that beat. Then when you buy ama kupasa license. So pama kama license atatu. License yone nakuti ukaimba wina so mata wimbira. License yone nakuti amata kutumizira wave yoka. Yone nakuti of course wina. So if you want to buy to be yours, pama kaso ntengo wake, imakale na mena $300. They would ama kupasa ma stems. They would beat jasanga ikulise so kwa mtu wina. Maybe umango gaida ma percent to publishing. Yeah. But antambili samadzio. So my guys, zakazi uchitika Malawi inenda kandi kwauza of course ma group jana tukuti izi zimezo uchitika is not the right thing to do. So my guys akala kupanga mbuyo komano sina kanyimbo zatu pakanthawi pa just mapita patali. So bano because of TikTok, Instagram jani my guys aja kumata kuona. So chifa chintu chimene waika pa TikTok sionesa kuti waona ndani. Koma umangona kuti chintu chafika 1 million. So panthu 1 million you don't know munthu amene waona. Ndemo ni wake uja takumanizana naye atawa bwanji nyimbo ikuchuka makuti. So ndipaja mumafika amene akuti simunagule ama kuchosiyani pa YouTube ama kuchosiyani pa Spotify. Then musake yeye muyankhulane naye. Okay, so for the fact that kuti achina YouTube download our majani, my chances are very high kuti I just click pamene paja ndipanga download ndikazoti ndili nayo. As my producers, don't you look at that aspect as well? That's why I say it's a business. Mugaona beat manager makandisi malogo zambiri mbiri chanchani. So umaika upanga advert kuti ine ni mapanga mabiti. So mukaikonda beat hii mutaundigula. So in terms like inenda panga beat ndabwera kwa iwe meni man tumizana. Man pali mabiti awata mverani meni mungaikonde mundigule. That's how it works. So by YouTube balibe futu ku download fa muta download chicho so muta download nyimbo yomvera muta download so downloading but using how you use it. Okay. Yeah. So pamene ndikuyuza ndi pamene kupanga spread, that's where the problem begins. Yes. Okay, kumamva ru kumene. Because it's a business. Amalawi it's a business. Yeah. Tukujera mutilibe ntchito ina. Have you ever uploaded mwina beat by I was doing it. Nango siya faja ma busy. Kuma kusogoloku ndibanga. Chifani mabanga zinthu zambiri. Yeah. It's a good business. You're going to invest. It's a good business. Imango funika ukale promotion yabu ino anthu akuziwe jani. It's a good business. Okay. Yeah. All right. Ndiye mwina tikambeza beat sampling. Timango mvai akusampula beat. Tikamati tikusampula timakhala tikutani. So okay. Nzijani manena nzija tingwerekeza tamvera nyimbo yakalekale maybe ya Thomas Chibade. So tangomva muchina chake tufuna tingobamo chone chichacho. So you can just do it that, not videos. Osati yonse. Yeah. Never say. So kumalawa anthu akati sampling amakatenga beat ya YouTube ija abwere kwa ineyo ango ndipasa wendi ipange exactly ngati yomwe ndeni mauza kuti inde ngongulani mwini wake tu chifaina anthu nimabweza ola pamati sena ndona tanaona winzona ndeni mauza kuti ngongulani mwini wake ngati mufune mveke ndendende chifamu anuza wendi sample ene I just want to get idea kuti chinthu cho ufuna chimveke ngati chimene chocho but I need to do on my way. Yeah. Okay. Yeah. Ndesiti kurenga chonsecho. We are just extracting something. Ndimozi ma TV kumalawi kuno. Ena ake kuli ma TV ambiri mbiri. Mataona pazodi yakibali chakuti. Kasi tingatongopanga yalo chakuti. Of course izo zankati koma zimachitika. I just give you example. Umajelo zwa kuti awata anatenga pakuti anapanga chakuti. Yeah. Okay. Yeah. Sampling raimva short. Let us sample and not use it as it is. Yeah. Trending stars.
have you ever sent oimba kumbweza ndithu kuti yayi ndona ngati simulirede mwina mukakonzekereso mubwereso kapena mene mukuimbira mwineyo ndona ngati sindikwanisa ndeta ngondo zoti approach yake makhala yotani and ma artist wa makhala zoti achilandira bwanje chifukwa ineyo definitely ndoti ineyo ndakutulukatu no okay so GL ni munthu amene amangofuna azipanga music yabo good music not kuti chinthu chochuka chifukwa ukafuna chinthu chochuka umakhala uli busy ndi stress malo munthu uzipanga chinthu chokoma you just do it fair so inenga chinthu sindiuchifira ukachitulusa ndiye kuti undonongera business yanga because anthu akama kamba za GL amakamba good music quality music sweet music so nganda kubweza koma simalengera amene wambwezera munthu fanta muza ase uzwayani nyimbo yako otingo muitana munthu angokulembera itakhala yabo makuluma osangomuza amwene iyi sili boss pitana chifukwa before artist akandihala kuti ine ndimayimba yanchani funa jambulisa nyimbo ngasunu mudziyo ndimamuza ntumize ma track akwa amene naimba then mamvera then maza kuti uyu akusokera chakuti atha kuimba nzapopo ngasa kuimba so ndajama ngona sina yankhe pakana maybe 2 weeks sindikuyankha ma message okay yeah indeed to please let us go to this tilirede mwino kuti ya ndakonzekera ndikufuna kupanga digital yeah because we are making story what we are doing now anathu zizukulu zathu azakhala ukamba kuti kunala china GL yeah okay kunali anthu ngati achina kunali ma producer amene madziwa anthu akulu amene apanga zinthu koma besana see story imene ife tikupanga so ife we supposed to do more because ndife ma producer ozindikira kuti kuiziwa business so we need to do more okay yeah all right yeah baba mwina I should twist things a little bit yeah tanena kalori wiki anthu simunativumitse amwene kuti mwati kwatani kunatuluka nyimbo ya 8 Fest kineyo featuring Ellen Juice yatuluka yayikidwa pa YouTube kenako 2 minutes tikumva nyimbo ijati yachokapo ayi machani ma rights sizinainde bwino ma acknowledgement and stuff like that then that GL ndiye mwe uyalapa tatifotokozera kuti kodi zinaenda bwanji it's small issue sizimene aso zifike pa social media yeah but maybe sometimes amaka ma misunderstanding okay nyimbo ije tinajambulapo kale ni magazi acho so tinajambula nyimbo start tinagwizana za ka payment kamene timafuna kulipira so magazi aja nakanika kulipira then after 5 months one of magazi aja anandimba ngonitumiza ma voice okao biti yokhale nayo nangoza nyimbo jaso sinangamagana ndilipira then mungofuna ma voice oka then chito mene nagwira jango pita popo so when I wake up kodi yatuluka liti 2 days 3 days ago ndamene so elinjuja sana imbemu yeah so yatuluka ndaimvera ndo kodi magazi aswera kebula nyimbo yanga izai then mukuveka Tricky Beats it's my brother Tricky is my brother yeah of course anandiimbira amwene magazi achangu funa voice yoka nazo zata magazi anandimanga chipongwe sindikwatumizira yeah so anandiimbira then yo anangoisampulano kati omwe changa icha tikuisampulaso then namuimbira Eli because Eli is my brother big up to Ellen Juice takatu kuweka ya nyimbo zingapo so namuimbira se zinachitika zakuti magazi aja anayankhula magazi aja then tinaimbira na mafoni komabe tinakulira napo mitima so we end up kuti nangomuza because I have manager kunja amene amandipangira lani zinthu zanga so nangomuza manager say magazi osafuna timvesesane chosani nyimbo Spotify chosani nyimbo pa YouTube so you just if you have your beat it's your beat you just go this is simple you just go pa YouTube umangopanga claim kuti nyimbo isana ndilipire mwakuti afunika ndilipire mufunika mwichose so ama ichose so ukamaliza umaonesa ama ene magazi akandilipira ama ene alembe kalata akalemba kalata umatumizira YouTube acha yeah okay yeah I am pretty sure that's clear. Mr. Vesto Mao, mwakuti. Yeah, so my Joseph fine kuti agreement anafuta koma so it was bad to me kuti chinthu chenda banga ndizikamva logo ya munthu ina producer nzanga. Yeah. So inali sa nene ngoti
ababanga zuvuta kuti panga I know as a professional producer zinthu zikafika chonchi choyenera kuchita nchani. So nangwena choyenera kuchita. After that nakambirana zinatheka tinabwezesa nyimbo. Okay. Natenga theka langa nabwezesa nyimbo. Panopa energy Dili bwino. Okay. We love to hear that. We love to hear that. Ndemwina atangonduza panachitika incident yomwe anthu anapezeka zokuti aimba beat yofanana. Do you think kuti titha kuchipanga embrace chimene chijacho ku Afrobeat kuti ngati mena amapangira nzathu a dance or it's different? Nadandaula. Chifama artist ajanda akulu. There I don't know body antu my life athu ndosiyana ndatoti sinakhale nawo sinacheze nawo sindikuziwa kuti akakhala maganiza chani, but in general business music that it was wrong. Total wrong. Chifukwa beat ija nchimozimozi janimane zija kuti anangoitenga pa YouTube ndikuyamba kuyimbira instead of kuti agule. And after that magazi ajoselana mozino waigula beat ija waitulusa, which is bad ku industry ya Malawi. So I feel like ichi chindi chiphunziso kwa ma artist ena amene akubwera kumbuyo kuti like we are learning because music is industry amene umayenera uziphunzira nthawi zonse kuti chimene akudusana nacho azinzangacha ine sazadusane nacho I need to take this way. So my artist pali ma upcoming ambiri amene akubwera kumene this is wrong. All right. Don't follow it. All right. Ndemwina tikambeza music industry ya ku Malawi. Yes, amapiano Afrobeat ndiyomwe ikupanga revolve right now, but how is the future looking like from a producer's point of view? Inanwana zilibobo. If now music you go with trend. Chifate kaupangirani chintu chimene inuyo simugufuna simugamvera. Because now, music business now is different. Kale ukamamvera music tikumbukira tilibe mafoni wachanchana. Ngati mayo kwaika nyimbo za gospel ku nyumba ndekuti yozingomvera nyimbo za gospel. But panombo nyumba yonse wina yesa ndi phone yake ndio wina yesa wangoika ma headphone mapanga zimene akufuna. So you go in umapita ndi chinthu chimene chikupanga trending in time anyway. So I don't feel like we are wrong. We are okay. Chifatu kuphunzira zinthu zina zimene ndinalibe like TikTok yatithandiza chani we collab tukupanga collab ndi anthu ena akunja chani stuff like that, which is good, which is beautiful. Of course tidakali tikuyenera kuwekabe but we are going there. And one of people amene ndikupusha kwambiri ndineyo kupanga present music ya Malawi. So yeah, I'm so proud of myself kuti we are doing it. We are making it. All right. Nde mwina as a producer uli ndi genre yomwe imakusangalatsa kupanga produce? Ineni mapanga chili chose chimene chikutrenda nthawi imeneyo. Odi wapangako produce mabita amapiano? Yeah, ambiri. Panatuluka nyimbo ina yake ate mwanteleza pondo itoza mapiano. That's me. Ambiri ni mapanga chili chose. Mkanibwelesera reggae ni mapanga, lumba ni mapanga, gospel ni mapanga. I think from 2019 kupita uko ni majambo lanthu ngala achina Ludo Nkukumba it was jazz. Achina Jako Jana it was jazz. Okay. All right. Ndemwina, what message can you tell muntu okuti nayeso they are looking up to my producers ngati nuyo kuti tsikulina lake ndithu ineso ndifuna ntazakhala producer wankulu kuno ku Malawi? I think kuphunzira is a key. You need to learn it. Guys, in a music yanga naphunzira pa YouTube. So YouTube is a key and it's free. So go learn every day. Music imakhala kusinta daily. So muziphunzira daily. My guys, I'm a drop my tutorials ndulele. Go learning. Learning is a key. It's not about equipment. China, guys, kuntondo wa Malawi ndi offer. Ndilengeza kuti clarity. I give away 30 songs for free to upcoming artists. Another news, I'm dropping new single with Quest soon. Okay. You're also an artist. Iwe ukaona zoimbazi, do you think it's working for you? I'm artist. I'm artist. Why you ask that question? When the one go first, you produce. I love music. I'm comfortable with it. And I'm going to invest on it. And I never stop. Sindizasia. Ndinoimba ndine producer. Ndi chintu chimozi tiko mantha amachipanga separate. It's a music. So
I'm okay with it. Yeah. Then as you're dropping a new single and mwina mafans ako ungawasi ndima otani. Guys, ndikondeni. Nimafuna ndiyankhule za mawadi aku Malawi. Guys, ndike nipo ndine producer wankulu ndini nyimbo zambiri sindikupemba. Komano mukamasakara umeneko. Guys, I have history. Yeah, ndine chilungamo sindikupemba but I have history. Guys, produce for antu akunja. Siyaniza kunja. Okay, I have best album mpaka na lero ya Sentija. It was song number 1, number 2, number 3. Zonse za bo antu mamvera. It was palibe amena nabanga in history. Album yose. You understand? So nyimbo zimene mapanga achina ju. That EP nangopanga nyimbo yokhaya komano utakona kwendi imene no inanyamula kwambiri. Yeah, so that means I'm doing it. Yeah. Mnyimbo za album ya Tereza nango jambula ziwiri waimba na madingo ina waimba ni mina kochinga ni nyimbo zimezi upanga move koma ndi album. So that means I'm doing my job. Ata kujambula kwina ako koma when to comes to me it's different else. Yeah, we ndi lolo dolo ka 4 dolo ka 100 dolo ka 1000 adana kaimba kuti ine ndi dolo ka 4. Yeah, I love that song. Rakuti ye ndi dolo ka 4. Yeah, maimba bacha maendo meneo nangamisa ndaulele tibwera kaya maukazatu kamose mphanewe ndi producer kawezeka utochunu zaonotuzatani uzangotumiza ka voice note ku email mawu anga ndi amene wamono oti mupanga bwanji ndi beat. Yeah, but I'm dropping a single, big tune, and I have EP coming soon. Yeah, I have Dremo, Maseoba, Quest, who is Blasto? Yeah. So. Oh, Blasto alipo. Yeah, Blasto alipo. Tamenya nyimbo yoko mada. Kunena. Ife nili pano kudikilira. Yeah, yeah. There's many also. Yeah, but we are doing it. So, nimafuna soninga nklapo kuti about yesterday sinali fight. Kunali kungwaonesa anthu unena kuti ndizotheka ngati we producer ngati munthu wakupanga chipongwe uli ndi mwayonena kuti utauchosa nyimbo yake kuti akulipire because it's a business. Komano to ma producers inuyo know kuti you have those rights, licensing and publishing. Kumalawi ndochepa mena kuziwa. Tingatani kuti ma producers iso akhale zokuti they are in the know. Because I know also mama bangisa ma trainings koma ma producers ambiri samabwera kumapezeko okay, kumala. Ndimafuna ndiyankhule voto limene magazi akonsoma I don't know kuti amaganiza bwanji. Ndikuona ngati pena pake zikuvutabe. Inesa nanditane ko konsoma. Ndendili apapa kuyankhula kuti pali dongoso lina lake lidakalibera chikalekale. You understand? Kuti sanazindikirebe tidakali mu system ube ya chikalekale. Follow Malawi tesuma inelo zikatengera kumene kuti amafunika pango khala ka app kunena kuti wina aliyesa zingona kuti apa ndalowesa mwakuti ndalowesa mwakuti. Noti kuti uchoke ku nyumba ukaime panzere kulandira 700,000 the whole for what? That's not loyalty. That's not how to go. Akanapanga ka app kena kaya konena kuti wina aliyesa zingona kuti nyimbo zake mene zaendera zapangira mwakuti zalowa mwakuti. And ma producer akuyenera kukhala nawo kwambiri because opanda ma producer kulibe nyimbo. Munthu songa jambule video opanda nyimbo. So ifeyo ni ma creators ndi anthu amene timapanga found chinthu chija kuti niwe muyambe kuvina because munthu utatulusa beat yokanthu kumavina mesa mapiano ni mabiti yokanthu kumavina bino kwinonso za popo. But you can't sing voice yokanthu kumavina mwina ndo wa service day kuti uyikaso chanchan. You understand? So akonsoma nimafuna ndipemphe apa pa ma producer. Taone ni ma producer, tapangeni support, takhale nawo nimuone kuti akusowa chani. Pamene industry ya Malawi inganyamukire. Because even ku Nigeria anthu kwambira upanga invest in audio, not in video. Ma audio audio nyimbo ya Nigeria utamangova jeje but it hit everywhere because of audio. You just feel the beat. It's not about kusinga kwambiri. No, it's about creativity. So ma producer ti makhala ni ntchito ya kuti chinthu chijachiteke. Ma engineers. So ichichi chonde akonsoma tukupempha muchiunikirepo. Sumnanditane ko konsoma by the way. So I need my kuti lero ndabwera kufuta kwambiri. Ai amva akwira nani? Ndabwera kufuta kwambiri. Akwira nani? Fani wena ndayankhulane nawo. Yeah, because
even ma presenter amene amapasa ma producer jani but the way ku Malawi ma producer anthu samatuwerengera ngati kugwira ntchito. Producers like artists umayenera uzipange brand as an artist, umayenera ukhala otchuka as an artist. You can be brand ambassador ku company ina yake because you are artist. So ma producer ambiri amakhala kumbuyo kwa artist. I don't do that. I'm artist. Even ndikanakhala usine kuimba but I'm ndikhala ku front ndine artist. Opanda ineyo yu unalibe. So I'm artist. Nde as ma producers, do you also go and register kukosoma kapena mango zisiora bola artist wapitako? So njira yaku konsoma is different. Amakuza kuti upange register studio yako, ukapanga register studio ukanjamula munthu uja ndamene amakapanga register nyimbo. Palibe ufulu onena kuti iweso ngati producer utakapanga register beat kuti beat inapanga nini. Ndeka producer ujen artist uja kandi ufulu osakulembapo nyimbo angonena kuti ndapanga producer ndine iwo aja amangovomereza. So mpamene pali vutopo nde pofunikira ukonza mpamene popo kuti ayike njira yonenaso kuti producer atomakalembesa kuti beat inapanga ndini. Ndipo ndi adayo tinagwizana ma percent mwakuti yeah. Okay. So njira imene palibe anangoika kuma artist ufulu umene wanango apasa ma artist. So akuyenera so abwere ukuku kuma producer because we are also artists. Yeah. Okay. Yeah. All right, guys, I'm pretty sure kuti leloli takamba za producing, beat making and everything, sampling mwatolapo kenakake ndithu. And I'm pretty sure kuti ngati pali mafuso ena onjezera ai Gustino ndameneyu Facebook page yake GL mukayipeza bwera studio ate musewale so bila kupanga mbweleti jambe nyimbo zabwino tikale ni mahiti anthu kunja azimvera. All right, komanso wanena kuti he's dropping 30 beats for up and coming artists. So if you're an up and coming artist like me, please make sure that you're on the lookout kuti kumene kukuti kaswe sound. I know kuti there's a lot of talent mugetomu iyi ndi opportunity yanu, so be on the lookout kuti nanunso opportunity yanu yochuka. You never know, might be beat yochoka kwa Gustino, who knows, yeah? And this has been Trending Star and I am Alinafe Chunga. Let us meet again in the next episode of Trending Star. One love. Trending Stars.